Yog lawm muaj cov kua qhov saum hauv. Sib tam sis kom nyob rooj cawm dab hluas ne, yog no xob txiv ne tua cuaj tua kaum rau tsis ua koj tug, yog no tua cuaj tua kaum rau tsis ua koj npe, yog no muab ua koj npe tam sis thiab puas tus laus, thiab puas tus laus laus. Ob lub koj na hab txib tau koj na. Tsis qhov me qe no qab ha. Ho tas, nej ho qhov no mas cov qab txog qhov me qe los hauv no hab tsis kub. Nej muab ho rau qhov ncauj nej mas tso hauv mas hab tsis kub. Sib tam sis kom me dab rooj cawm dab hluas ne, yog no ne xob txiv tua cuaj tua kaum rau tsis ua koj tug, yog no yuav muab tus no ua koj tug, xob txiv tua cuaj tua kaum rau tsis ua koj npe, yog no tus no yuav muab ua koj npe tam sis sawv laus thiab puas tus laus laus Ho yuav muaj txob tej qab, ho yuav muaj txob tsis. Thaum kuv txob no tej qab, tej no tej qab. Hmoob Xyooj, Hmoob Lauj twb tus dab qhuas no na. Hmoob Lauj xya txim, Hmoob Lauj xya txim, Hmoob Lauj xya txim, cov xya txim. Sib tam sis yog ne xob txiv ne tua cuaj tua kaum rau tsis muab ua koj tug, yog no tus no yuav muab ua koj tug, tua cuaj tua kaum rau tsis ua koj npe, yog no tus no muab ua koj npe. Thiab puas tus laus, thiab puas tus laus sawv laus laus. Ua tau qe noog, mus tom tej pom qe noog. Looj ntseeg los nuav, looj ntseeg los nuav, tib yam xwb. Peb looj ntseeg, peb looj ntseeg twb tau, yog npaj kab tshua looj ntseeg tib yam ne, tib yam ne. Peb mas yog tau qaib ntxuag. Sib tam sis kom me dab rooj cawm dab hluas ne, yog no xob txiv tua cuaj tua kaum rau tsis ua koj tug, yog no tus no yuav muab ua koj tug, ne tua cuaj tua kaum rau tsis ua koj npe, yog no tus no yuav muab ua koj npe. Sawv laus thiab puas tus laus, thiab puas tus laus. Pub tsis pub tseev kom nws txawj hlob, pub tsis pub tseev kom nws txawj rov. Nws muaj laj fab tooj fab los tseev kom nws rov fij qab fij lw rov los kib vaj kib tse sawv laus thiab puas tus laus laus laus. Muab seb ua, muab xob txiv no muab.